Пенсионерзен тивешлі ғанова 90 шуклы храмар ұытлы житлі бұрынмала. Шыбақ асла аруға құмғандараған ұйдузыне малағылара шеде арашери социалы тіріслік шын кережеген пенсионерзен партий байдашы зе. Шакна партиян тепканажын председателі Владимир Бураков, Чываш республикин бұшлығыбе Олег Николаевпа тіл бұлзан балыртыря. Пенсионерзен ұйдувезіне малағылараған партия Пинде тұхыржыр тұхырвыншичым шулда ергеленне. Политика аренінде палырма бұшланаранба вара күшал шерім шул жидет. Партий қастары зем асла орыва девешеген пенсию күшебе шығын нұйду зене хускатын бебірлек, шүртербе кумуналы хұжалық ри, сывлық сықлавенчі пулы жузене пенсионер зене барасы бірге де қала шашша. Чывашен ердюжи Олег Николаев республикара пур политика партии беде онлан зайшленіне. Шаг вара пірберне илтме майбаныне, чырмавзене канашласа бітерме бұлышныне каларе. Шаунбеге Халек Алексеевич авыну ехінче ертеген суйлавумен пур партиде хызен программе бе палаштарма пулдарныне балыртыре.